Acha. Sol le thei tai la, Seimun nunga tai la. Seimun nunga tai la. Seimun is anunga. Nu kithopi thei ta hena. Kichai ta. Ha. Seimun phat, Seimun phat, Seimun thiam chu, Seimun thiam. Lumlen nang tou jeng ta le. Nakhut, nakhut. Asei ta. Ita chu sim ding kati em Bible a. Kati a na sim thei lou jo. Ta pau pu. Pau pu. Bongo, Changkhat, Chate, Opakaya, Ano, Pathong, Langa, Hacho, Chonde, Ahe. Thiam ve. Seimun jong halna chang na kap tai. Graduate khat khat nan kipuilut soh kei kei nau le, 18 hi u chu la na. Chapang 18 nin BA na chai soh kei u hi. Ti ho hi ga gel lai le. Pathen lungsetna hi chana kidang hitam ti hi gel leu chun. Thil kidang tah ahi. Hia chu ta jong Ngamboi le Themneo hin itobang in kitoh lhon dem ti vang chu kahepoi. Ahithei chana hi, amani jong hi, graduate khat cheh in kipuilut lhon ding hi kinep um e. Ahinla tulai tah hi Themneo lungtup hi, visa mu ding ti hi. Ahivang la, a visa mu theina dinga chu, ijat sei pang uva chu, jan a Bible chang kasimsah, Gospel John bung 3 chang 3. Abul a nakithah pet lou le, Pathen gam mi nahei thei lou ding ahi, ti chu, velin geldoh kit nahitin. Tua chate naote ho, hao neote jong, ngamna lang uva nakile diu ahi. Hia chun hahsa lheh jongle, tu hi pung 8 le keh ahi nalai. Ahi chu jongle, Pathen lungset ichanna ho chu abanban a kahin sei in tin. Nanu le nani hin, eidalhah u le mang jal